Tuzing Khrihfami hna nih a sunglawi khunmi Palm Sunday ni zong a kan phaktertu Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Tuzing pumh hramthawknak ding ca pumh hruaitu ah Baibal caang kaa thimmi cu Johan dal 12 caang 12 in caang 15 tiang kha a si lai. A thaizing ah cun Lanhtak Puai ca i a rami mi tampi nih khan Jesuh cu Jerusalem khua ah a ra lai ti kha an theih. Cucaah kuhchuk hnah kha an i put i amah don awkah khan an kal i, Pathian cu thangṭhat ko u, Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuah pe ko seh. Pathian nih Israel siangpahrang cu thluachuah pe ko seh, tiah an au. Cathiang nih Zion khuapi na thinphang hlah, na siangpahrang cu a ra lio, laa cung i cit in a ra lio, tiah a rak ti bantuk te khan Jesuh nih cun laa kha a hun i cit. Kan zapi Pathian sin thlacam hna usih. Dawtnak le velngeihnak in lam a kan hruai i a kan zaangfahtu ka Pathian a hmasat bik ah na min thangṭhat si ko seh. Kannih ICBC Khrihfabu na dawtmi hna le zong tuzing nangmah Palm Sunday zingka zongah nangmah thangṭhat ding le nangmah biak ding in na fale hi zat lam na kan hruai i damnak nunnak na kan hlanh in na kan pekmi cungah hmasat bik ah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Ka Pathian calong salo in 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 hi ka hin ka pa dam lo ruangah maw ka pa zeimaw zeimaw ruangah a rak phan kho rih lomi a rak phan lomi na fale hna online in a rak zoh i nangmah thangṭhat biaknak ah a rak i telmi vialte zong pumpak cio an cungah nangmah nih na thiang thlarau in rian ṭuan law ka Pathian nangmah nih thluachuah rak pe hna law ka pa nangmah tu nih rak umpi cio ko hna ti zong an cah thla kan cam. Hika hmun i a rak phanmi na fale zong ka pa cheukhat hna cu kan i lo cio lai lo, phurrit in le ka Pathian dam lo bu zong in na biakinn thiang a rak panhmi kan um le sihmanhsehlaw ka Pathian hi na biakinn thiang kan rak phak tikah hin ka pa kan rat leinak zong in kan kir lei ah hin ka pa damnak le ka pa thinlung zannak le kan phurrit zannak zong a kan hman cio i ka Pathian nangmah sin i ka pa thangṭhatnak hla kan saknak in siseh na bia hna kan theihmi vialte hika i ka pa tu ni tuchun nangmah thangṭhat ni ah ka pa caan tlaitu le caan ngeitu vialte program a ngeimi vialte nih ka pa caan an hman tikah na thiang thlarau in umpi lam hruai hna law ka pa nangmah nih a hmual ngeihter khun law hika i na fale a rak chuakmi pumpak cio kan ca zong ah hin ka pa man ngei siter law ka Pathian a theih lawng theih sawsawhmi si loin ka pa kan nunnak caah ka pa thiang thlarau nangmah nih rian na ṭuan lai i ka pa kan nunnak nifatin te kar kan hlannak ah ka pa na bia hna le ka pa nangmah thiang thlarau lo in kan si khawh lo zia zong hi kan nunnak ah pumpak cio a thei kho cio mi fanu fapa kan si khawh nak hnga nangmah nih lam kan hruai ko ka pa nangmah nih kan ca santlai rak siter ko. Hika kan fale pray worship a kan hruai mi si hna seh, music lei a kan tumpiak mi si hna seh, ka pa nangmah tu nih thluachuah pe hna. Ka pa kan nih Khrihfabu zong a fa bik in a ngan bik tiang ka pa nangmah thangṭhat a duhmi le nangmah khamhnak a comi fanu fapa cio kan si khawhnak ding ca zongah innchung khukkhar in ka pa nangmah nih kan zapi thlaw kan chuah kan pumh hram thawk a lai a dongh tiang thiang thlarau nang nih kan umpi ko tiah na kut chung ap in thihnak a thomi misual a kan khamhtu khamhtu Bawipa Jesuh min pakhat bochan thla ka cam ka Pathian. Caan ṭha caan sunglawi kan zaangfah i nunnak damnak kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat um ṭhan ko seh. Tucaan ah cun dir khomi paoh kan rak dir hna le la thiang sak ding ni sawm hna. Pakhatnak bik ah Jesuh Khrih kan nunnak ti si lai. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte. zawtnak vialte a ka damter. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka daihnak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak, ngeitu a si. Hallelujah, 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 amen. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai, tingtang le fado in kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai, harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah kut thlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Ka nunnak ka thlarau ka zeizong tein Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian, ka ningzahnak ralchiatnak kaltak ding Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai, tingtang le hlado in kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai, harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah kut thlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Ka nunnak ka thlarau ka zeizong tein Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian, ka ningzahnak ralchiatnak kaltak ding Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian, thlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Kut thlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein. siangpahrang bawi. Sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik. Fimnak zik ngeitu minung lam hmuhsaktu. Vawlei sem hlan in lianngan bik bawi. Pennak cung sang bik a zik ngeitu. Khuaruahhar thil vialte hna an sem hna dih. Rumnak vialte vawlei ro sung ngeitu. Na lianngannak minung ta khawh si lo. Vailam thing cungah an khen chih, na ca na thi, dawtmi na rak si, Rose pangpar lai lei ah lam chih, misual na a zawn na ruah cungnung bik. Cungnung bik ṭhawnnak siangpahrang bawi, sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik. Fimnak zik ngeitu minung lam hmuhsaktu. Vawlei sem hlan in lianngan bik bawi. Pennak cung sang bik a zik ngeitu. Khuaruahhar thil vialte hna an sem hna dih. Nunnak vialte vawlei ro sung ngeitu. Na lianngannak minung ta khawh si lo. Vailam thing cungah an khen chih, na ca na thi, dawtmi na rak si, Rose pangpar bang lei ah lam chih, misual na ruah, a zawn na ruah, cungnung bik. Vailam thing cungah an khen chih, na ca na thi, dawtmi na rak si, Rose pangpar bang lei ah lam chih, misual na ruah, a zawn na ruah, cungnung bik. Rose pangpar bang lei ah lam chih, misual na ruah, a zawn na ruah, cungnung bik. Bawipa nih chungah kan biak a si zat kan ṭhu. Baibal cawnnak kan vun peh ṭhan hna lai. Tutan ah hin kan vun cawn dingmi, kan zoh dingmi hi Khrihfabu a pengpa kan pastor nih khan The Ministries of the Church timi i cucu Khrihfabu he a vun i pehtlaimi ecclesiology tiah kan timi chung i mi zeidah an si, ahodah an si timi kha kan vun i tim lai i nihin ah hin rian Office of the Pastor cun Office of Deacons Khrihfa upa rian timi hi kan cawn dingmi a si hna lai. Hi kong hi kan theih pah lengmangmi hmun dang ka dang zongah kan cawn kan rel pah lengmangmi Pathian nih ṭuanvo a kan khinhnak le ṭuanvo a kan peknak zeidah an si ti kha a tlangpi. Caan saupi lak i cawn a haumi pawl an si. Thla hnih, thla thum, thla li te hna tiang zong lak a haumi an si. Bia vun i denh kan ka duh hmasami a si. Nihin ah hin in mi i a hrampi a simi lamkaltu hna apostles kan timi cu nihin ah hin biahmaiṭhi leilawng kha vun kal khawh kan i zuam lai. I Khrihfabu chungah hin i hruainak ah Pathian nih rianṭuantu phu hi phu thum in a ser tiah a tlangpi in kan cuanh khawhmi a si. I cucu a phu khatnak ah nihin i kan vun chim dingmi lamkaltu kan timi apostles pawl hi an si. Cu apostles pawl cu zeidah an si ti te kha tawi taktak tein kan zoh lai i a pahnihnak cu pastor silole tuukhal hi an si i a pathumnak cu Khrihfa upa hi an si. Kan i hmaithlak deuh dingmi cu pastor le Khrihfa upa kha si te lai i cucu lungsau te i vun ngeih dingah vun in sawm kan duhmi hna a si. Zarhkhat ah minute pahra pahra tein caan lak a si lai caah lungsau tein ngaih khawh vun i zuam dingah sawm kan duh hna. Mark ka a ngan pathum a hme 33 15 ah khin Jesuh nih a zultu pawl a auhnak hna kong kha kan hmuh i vun rel tak ka duhmi a um. Kan dihlak kan hmuh si ahcun hmunkhat te vun rel ta hna usih law. Cun ti min kha vun thawk si law. Cun cun Jesuh cu tlang cungah a kai i a duhmi kha a kawh hna. A sinah khan an ra i 12 kha a rak thim hna i annih cu lamkaltu tiah min a rak sak hna. A thawh hna i ka sin i um awkah kaan thim hna. Cun phungchim awkah kaan thlah hna lai i khuavang ṭhawl khawhnak ṭhawnnak nan ngei lai tiah a ti hna. Lai i lamkaltu kong kan chim lai kan ti ahcun caan sau nawn lak a haumi a si lai nain a tawi khawh chungin ni thaizing ah hin cu lamkaltu hna Jesuh nih a thim hna i cun amah sin i um awkah a thim hnanak le phungchim awkah a thlah hnanak le cun khuavang ṭhawl khawhnak ṭhawnnak a pek hna thil ti khawhnak. Lamkaltu tiah kan ti tikah hin a tlangpi in a biafang kan zoh los timi biafang hi sullam pahnih a ngei tiah ti si. Cu te cu kan messenger a thlahtu i a hei phorhtermi biaphortu thawng a phortu tiah ca i a chimmi si. Cun a dang pakhat cu Jesuh Khrih nih amah pumpak nih a nawlngeihnak pek in a thlahmi hna lamkaltu tiah kan ti tikah hin lamkaltu 12 hna kha chim duhmi an si ti kha hika zawn ah vun chim duhmi a si. Jesuh Khrih a hnuzultu a thihnak le a thawhṭhannak lamkaltu pawl an sining a si. Ka zawn te vun tenh ta ka duhmi cu caan zong nih a kan pek sual lai lo caah hi lamkaltu hna hi lamkaltu hna hi Khrihfabu Biakam Thar Khrihfabu a sertu an si. Nihin i Khrihfabu kan timi hi cu lamkaltu hna nih an rak thawkmi, an rak sermi, a foundation a hram an rak bunhmi cung i aa hngatmi kan si ti hi vun tenh ta ka duh. I an sinak tahfung cu pakhatnak ah mipum in Jesuh hnu a zultu the disciples tiah an timi hna kha an si. Luka thawngṭha paruk hlei a zultu kha an si. Cu lamkaltu pawl cu. Cucaah cung i apostolos timi biafang kan fianter tikah phun hnih in a si. A pakhatnak cu thlahmi zumtu zaran ca a si. Nihin ah nangmah le keimah hi hi cu Jesuh kha a mipum in a zultu an si ti kha pakhatnak ah vun chim duhmi si. Pahnihnak cu mithmuh in thawhṭhannak a hmumi hna kha lamkaltu an si. Nihin ah nangmah le keimah nih Jesuh Khrih a thawhṭhannak kha kan in kan hmu lo. Cucaah cun cu lamkaltu phu, lamkaltu 12 chungah tel awk kan ṭha lo. I cu te cu vun fianter tuah khawhnak nawlngeihnak zong a pekmi hna kha lamkaltu cu an si. Lamkaltu pahnih 42 Pentecost ni ah kan hmuhmi a um i cu i a vun zultu i lamkaltu pawl i an hruai hna nak ah thil ti khawhnak ṭhawnnak Jesuh Khrih nih a pekmi hna in an tuah khawhmi kha tampi hmuh khawh a si. Cucu lamkaltu sinak i tahfung lak i a biapi ngaimi pakhat a si. A dang pakhat cu Biakam Thar cauk ṭial dingah Pathian nih a hmanmi hna an si. Cun hi lamkaltu lakah hin Jesuh Khrih kha a mipum in a zul lo nain Paul hi lamkaltu cazin ah telh a si i cucu a ruang pakhat cu a lung aa thlen hnu i Jesuh Khrih nih a lamkaltu pakhat ah a thlahnak kha amah nih tehte a khaannak le zultu dang zong nih tehte an khaannak ah hmuh khawh a si. A tlangpi in hika zawn ah vun chim duhmi cu lamkaltu hna tiah kan ti tikah cu lamkaltu hna i an sining, lamkaltu hna i an muisam, lam, lamkaltu si khawhnak ding, lamkaltu timi i auh khawhnak dingah nihin ah Bible nih a kan hmuhsakmi le a kan cawnpiakmi cu Jesuh Khrih hnuzultu 12 le Bible chung kan hmuhmi Paul te hna kha an si. Cu lamkaltu hna cu cu lamkaltu hna cu Jesuh Khrih i a rianṭuannak a thihnak in a thawhṭhannak a hmutu an si. Khrihfabu a thawktu hmasa bik pawl kha an si. Lamkaltu hna hi Khrihfabu i a hrampi an si i lamkaltu hna hi Biakam Thar cauk a ṭialtu an si. Cu lamkaltu hna i an rak thawkmi, a hram an derhmi, a tungtlang an sermi Khrihfabu ahcun nihin hi aa hngatmi kan si ti kha hika zawn ah vun chim duhmi si. A donghnak ah biahalnak pakhat in ka vun donghter lai i nihin ah hin lamkaltu an um ti maw ti a si. Cawnpiaknak kan theih kan ngeih tawnmi ah kha zultu 12 bantuk i lamkaltu ka si ti i aa chimmi asilole an kaa in an chim lo zongah lamkaltu 12 bantuk in aa ruatmi kan ti hnga maw? Amah le amah kha cuti aa ruatmi cawnpiaktu cawnpiaknak kha hmuh tawn a si. I Bible nih a kan cawnpiakmi vun zoh dingah a biapimi cu a cung i a sullam kan langhtermi sullam phun hnih ah khan a si i pakhat cu thlahmi a si. I sihmanhsehlaw atu ah lamkaltu tiah kan timi apostle kan timi hi kha Bible chung i kan hmuhmi lamkaltu hna cun Paul telh in kha hna dah ti lo nihin ah hin lamkaltu timi hi a um kho ti lo ti kha cawnpiaknak hmuhnak pakhat a si. Phundang kan chim ahcun Office of the Apostle kan timi hi nihin ah a dong cang a um ti lo. Pathian nih amah le a caan lio te ah phundang tein Khrihfabu a hram thawk ding ca le Khrihfabu rak sersiam ding caah a rak timhtuahmi a si i caan rikhiah piak ngei in Pathian nih a rak sermi a si ti kha hika zawn hin vun langhter duhmi a si. Cucu Greg Allison timi nih hin Bible ning in ṭha te kan zoh a si ahcun nihin ah lamkaltu kan timi hi an um ti lo. A ruang cu a cung i kan langhtermi Jesuh Khrih a pum in a zulmi, Jesuh Khrih amah hrimhrim nih a thlahmi, cun an cawnpiaknak le an, an, an bia kha Bible ah ṭial a simi le Jesuh Khrih i a pekmi hna nawlngeihnak, ṭhawnnak, thil ti khawhnak taktak a ngeimi kha nihin ah hin an um ti lo. Lamkaltu hna cu an dong cang ti kha hika zawn ah vun cawn vun chim duhmi si. I cucaah cun nihin ah hin cun lamkaltu hna nih an rak derhmi, a hram an rak sermi Khrihfabu cung i a ummi kan si cucu pastor le Khrihfa upa lawnglawng hi kan si. Hmaizarh ah hin Khrihfa hmaizarh ah hin pastor office of the pastor timi kong kan vun cawng lai. Cucu nihin ah kan chim khawhmi siseh law lamkaltu office kan timi hi kan i thawknak kan hram a si. Sihmanhsehlaw nihin ah cu office cu a dong cangmi a si ti kha kan chim khawhmi siseh law aa lawm. Hmaizarh kan peh ṭhan te lai. Bawipa nih a dawt i Bawipa dawmi zumtu Khrihfabu nan dihlak cungah Bawipa thluachuah um ko seh tiah a hmasa bik ah nan kut kan tlaih hna. Tuchun hi Palm Sunday a si i Khrihfami kan zumhnak ah Bawi Jesuh Khrih sunglawi ngai in Jerusalem a rak luh ni a si. Kan caah ni sunglawi a si. Pathian daihnak nan dihlak cungah um ko seh. A hmasa bik ah security lei in thawng an kan thanhmi van thanh ta ka duh ko. Biakinn hmai hika hin motor pathum pak lonak ah ai pak tiah an ti. Zaangfah tein a chia sualmi kan um a si ahcun a hnu lei khika lei i garage pawng ah khin parking a lawngmi a um tiah an ti caah zaangfah tein rak kan ṭhial piak hram u tiah kan in nawl hna. Lunglawmhnak solfa cawnnak zarhhnih chung tlamtling tein tuah khawh a si. Kan music director retheih a kan in piaktu cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Bawipa nih hmang chin seh. Certificate a la i a awngmi kan ti lai cu amang pa tel in minung 38 certificate an la ti zong kan theih caah kan i lawm tuk kan kut kan bengh piak ta hna lai. Bawipa nih hmang chin ko hna seh. Hmaizarh thaizing thawk in zan a ṭuanmi caah solfa cawnnak um ṭhan lai. Zinglei chun nazi 11 in pakhat tiang a si lai. Cu chungah cun minung tampi rak chuah cio dingin thawng kan in thanh hna. Cun lunglawmhnak a dang pakhat kan praise and worship hruaitu simi Tlawng Bawi Lian le Elia Vancerzi nizan ah CEBC ah ṭhitumnak lunglawm tein an kan tuahpiak. Bawipa nih an chungkhar lam hruai hna seh law thluachuah pe ko hna seh tiah thla kan campiak hna. Ngaihchiatpinak kan van thanh ta lai. Tutan hi tuzarh hi ngaihchiatnak kan tong ngaingai Khrihfabu chungah lai lei in Pu Tin Hrang Hmung Hmung pa i hringtu a nu Pi Darki kum 97 nih March thla ni 19 ah Zephai khua ah a kan liam tak. Cun Pi Janice Par nubu kan secretary i a ṭa chuahpi Pu Van Thawng Lian kum 43 nih Aizawl khua ah damlonak in a kan liam tak. Cun Pi Ṭha Tum Hnem Daisy nu i a chuahpi a ṭa Pu Hram Hmun kum 37 cu cycle accident ruangah Hakha khua ah khawnnak fakpi a tuar i Rangoon lei ah an kalpi i Rangoon phan kho loin Mandalay ah harsat ngai in a um cang caah cuka cun sizung an kai nain nihnih a rauh hnuah a nunnak a liam i atu hi a ruak tlunpi cuahmah a si. Cun thawng kan theih ṭhanmi cu Pu Hrang Hei Zungṭha bawipa i le Pi Mah Sui Ṭhi bawinu i an a hringtu hna an nu Pi Ṭial Hniang kum 84 nih Salen khua ah a kan liamtak tiah thawng kan theih. I a cunglei i innchungkhur khar pathum cu Khrihfabu min tein ṭhutpinak tuah a si cang i tuzan ah Zungṭha bawipa te inn ah Pu Hrang Hei te inn ah nazi pasarih ah ngaihchiatnak a tuarmi chungkhar hna hnem ding in program ser a si. Tel khawh i zuam cio ding in kan sawm hna. Tipil ingnak kong he pehtlai in cawnnak cu khiah ning te khan a si lai i March thla ni 30 a ra laimi zarhte ni ah Bulletin chungah cun paruk in pariat rehearsal tuah a si lai ti a si nain khi zan khi nubu Bible study kan neih ve caah biakinn nazi cheu chung kan van i pianh kanh deuh a hauh caah tipil ingmi rehearsal tuah ding kha paruk si loin paruk le cheu in pariat le cheu kar a si lai tiah ka hmun in thawng kan in thanh hna. Mino lei in thawngthanh an duhmi pakhat a um i cucu a ra laimi May thla ni 27 in June thla ni khat ah bawlung chuih training elementary tang thum in tang ruk tiang tuah ding a si. Cucaah cuka i fale bawlung chuih cawnter a duhmi paohpaoh nih February April ni 28 tiang ah min nan pek lai. April ni 28 tiang min pek a si lai i fee caah minung pakhat ca 30 nan liam lai tiah mino lei in thawng an in thanh hna. Children Ministry lei in thawngthanh. Purdue University le IUPUI lei in professor pawl nih an tuahmi Together Strong timi program a um. Cucu zarh riat chung training kai a si. A hlei in autism an autism a neimi fale ca tuahmi program a si. Cuka program i kai a duhmi vialte zarh riat chung tlamtling tein kai khawh dingah kan in sawm hna. Minkhumh a duhmi pumh dih tikah gym ah kal i cuka cun tam deuh theih a duhmi zong nih gym ah a theitu an um caah va hal khawh a si lai. Zarh riat chung tlamtling te a kaimi cu za le fangkul laksawng pek a si lai ti zong kha thawng an in thanh hna. Mah nih pakhat hmanh liam a hau lai lo tiah tel a duhmi nan um a si ahcun pumh dih tikah gym ah va kal i min vai pek khawh a si tiah thawng kan in thanh hna. Nubu lei in thawngthanh kan duhmi hmai zarhzarh te ni March thla ni 30 ah zan paruk in pariat kar nubu Bible study Bible cawnnak a voi hnihnak kan nei lai. Cucaah nazi paruk bak ah hika hmun ah combine in kan i tong ta lai i group cio nih biahalnak nan neihmi nan question vialte kha phitnak a um lai. Cu dih tikah hla kan sa lai, thla kan cam lai i tuzarh in cun group kha kan i tet deuh caah a kan cawnpiaktu kan fialmi hna kan siamah te zong an tlam a tlin cang caah group pathum in cawnnak kan nei te lai tiah nubu Bible cawnnak kong he pehtlai in cucu thawngthanh kan in duh hna. CBC USA nubu nih tar zohnak caah tiah fund an kawlnak i ticket zuar ding kan sinah an rak kan kuat. Pakhat ah fanghra a si lai. CBC USA nubu zawn ruahnak he nu le nih an in pek tik hna zaangfah tein thazaang rak kan pe cio hram u tiah kan in nawl hna. Kan Khrihfabu chungin BT meeting a kaimi nih zapi caah kan theih awk a ṭha ko tiah an ruahmi kha an zapi a kaitu aiawh in kan mino upa Asing nih atu hi BT report a rak kan peknak caan si lai. Nan zapi te cungah kai lawm. PowerPoint kan vun hngah lio ah oh, chuak cang e. Bantuk BT Play kai min caan ṭha ngai visa tampi ka lawm. First slide ka zang ten. Tukum the 28th Board of Trustee meeting CBCUSA so Zophei Baptist Church kan tuah kho in nuam tein Thursday to Saturday kan tuah e keimah lila zong kan pa le ne report pe kan te kan fial tu he bau lo ting ka kai e tulio kan pa le o an cu president debate tuah nan ngaih nuam deuh. Chim in thiam tuk e. Ka ka um zong har kho lo, tlolh zong ka duh lo, zingka tin ka tho i ka va kai ve. Makha se ZBC Indianapolis chungah tampi kan i lawm. Breakfast in siseh, lunch in siseh, dinner in siseh, a kan take care a ṭha tuk i kan i lawm tuk hringhran. Tu tutan i an cangtar cu tum khi si miphun a lianngantertu cu dinnak a si timi kha a si. An ka vun lut colh ko le. ICBC lei in ṭuanvo pekmi BT meeting a kai khomi cu mah vial hi kan si Reverend Tluang Thang, Reverend Dr. Lal Cung Awi, Reverend Hrang Cung Hnin, Pu Sang Bawi, Sang Bawi Lian kan chairman, Pu Zabik Tluang Thang, Pu Pu Sala Tlangval kan tuk le tete Tlangval Asing Lian Tu Cung Lian kan si. Balo ti kan kai dih ko hna. Si kan tlamtling ngai te. Ha tlawmpal te tu he ma he CBCUSA le BT meeting cu a kai ding cu minung 390 kai ding cu an si. Mai 50% te hnarchiu a leng in tlin lawng kai khawh ding si ma khan 192 kan kai kho e 62% te mah hnu khan meeting cu kan tuah khawh timi kha thawng ah khan vun thanh. CBC USA lei in mah he department le committee report peknak ka vun tial le detail zong kan kal ti lo te. Amah CBC USA lei in an website zong siseh an mission riantuan an department cio khin an riantuan mi le an tuah mi kha va leh la ngah ko em. Asinain ka khin tlawmpal te ka vun langhter duhmi cu anmah le department cio in zei department dah um, ho nih a hruai, ho dah chairman si, ho dah director si timi te kha tlawmpal te ka vun langhter ta i ka vun rel duh ti lo. Pakhat theih ka duhmi cu atu number 6 scholarship committee timi khi a um ti lo i atu ra laimi The Chinland College timi nih sinah a kal ti le ka vun palh lo cun te makha. Makhan atu he CBC 2024 update ka vun te agenda kha ni thum chung cu kan i ceih hna i a dihlak khal kan cun thawngtha chim he um kho ti lo a tawinak tein a yi chi domi a important domi timi te kha ka vun lak i mah te lawng kha update ka vun tuah le tu churches contribution na khan te 5% um kanmah member kan pekmi pawl te makhan 10% timi cu tu Chinlian government dirkamhnak an tem kha 10% si. Atu 1% kha tu the Chin College timi kha 1% ca kan thawhmi si. Atu a number ka tialmi khi cu projected timi si, aa thleng khomi numbers ti khan atu report a kan pek ning tin ka vun tial chommi kha si mu. 5% khi 1.8 1.5 390 timi khi an projected budget se tu liu mu. Chim tuk khan khan CBC USA nih Indiana hmun cawk an i timhnak cu atu kan ka hin minute pakul Beach Grove Beach Grove khin si. Alam khi Rita Avenue le Troy Avenue aa tonnak te khin si. Kanmah bia in cun minute pakul 20 minute monks ko kan te ma khan 60 acre sin te. Ma khan aman khi 2 million hrawng si ding si. Ma khan down payment kha 400,000 kha pek ding hrawng khi a si ding si tikah bia an fentermi cu mah 4000 down payment hi Khrihfabu kip in salam in in thawh te ding a si lai ti kha bia an vun fehter i mah ti zong kha important ruat te ka vun tar chap mi si. Makhan 2024 CBCUSA civui pi cu atu Indianapolis in sile July 4th weekend khi sila. Makhan pakhat ten ma update len 2024 CBCUSA min in Mizo ro kum zong cu an i tim i kanmah EO pawl kan te anmah kanmah CBC USA EO pawl makhan nan theih ko buin atu kan EO ke aa fian lomi nan um sual tiah an position le an min tete kha ka vun langhter ka te khin maw kan director kan zei kan tala kan president zong kan vice president zong anmah le position le an min te kha ka vun langhter ve. Kha agenda lei kan vun lut le agenda kha tam tuk ko nang khan tam deuh e anmah tein website ah CBC USA ah va hmuh ngahmi kha ka vun tel ti lo e kan bia fehternak tu pawl kha ka vun tar ka hin pakhatnak cu The Chin College timi khi si. The Chin College khan va thok khan atu Reverend Henry Van Ceu Len cu makha caan tling tein riantuan ding khan BT nih an lungtling timi kha ka vun tar chih. Makhan an rian thok dan ding cu April 1st 2024 khin rian thok ding khan bia an chahmi su si. Makhan ka vun chim bantuk khan atu scholarship program timi kha The Chin College tanga a um cang le ka vun tel chihmi cu si. Makhan nubu lei nubu lei director kan ngeihmi kha tu full time Indianapolis um kho lo tik ka um kho lo ati ca a vun tial makha BT nih cohlan si. Asinain ti khan nubu lei in request mi cu unpaid volunteer tuan ding an request mi kha BT nih an cohlan i atu kan nubu director he full time Indianapolis base loin volunteer in Maryland len ah kan tuan piak le timi zong kha vun piak ka duh. Makha a donghnak ah Chinland government cu dirkamh ding in timi kha BT kan dilah kan lung a rak tling. Mah kha 10% chung khan 10% chung kan liammi chung khan atu lolo si ahcun 6% kha pek ding si. 4, 4% kha human kan ka tiam bantuk in humanitarian ah khan a kal ding si. Atu lio cun 6% tu kha Chinland government timi khan bia kan fun. Mah di in mah bia fun dil zangka tang ka tial mi ke a thoknak ah an riantuannak a van thok khon ah khan ting khat kha pek ding ti zong kha bia kan fun. Mah vial ko agenda cu mah pathum te he a ye chi ngai rua a important ngai rua te ka van ruah ve ka van tial mi se adang mission lei zong se adang CBCUSA department lei e lela dumi an mah website zong se te an mah office zong an riantuan mi le an schedule an calendar te kam di ko e mah vialte he kem ne update ka pek kho mi silo tampi ka lawm. Kan zapi tein kan Pathian a ra lio timi hla sa ning kan rak hna lai. Bawipa a ratnak sunparnak kha ka mit nih a hmu cang. Thinhunnak mitsur thei an kalnak hmun kha an lan dih cang. Ti a nungmi a lam hna nih kha a chuahtak cang. Kan Pathian a ra lio. Lo, lo, hallelujah. Lo, lo, hallelujah. Lo, lo, hallelujah. Kan Pathian a ra lio. Riahnak hmun mei ceu tampi lakah amah cu ka hmuh i hika khua ah cun amah caah biakṭheng kha an ser. Aa ceu lomi hmanh ah a dinnak ka hmuh khawh. Kan Pathian a ra lio. Lo, lo, hallelujah. Lo, lo, hallelujah. Lo, lo, hallelujah. Kan Pathian a ra lio. Muko an tum cang i kir ṭhan u a kan ti bal lai lo. Amah bia zeitluk dang ah mi lungthin kha a bang hna. Maw ka tla hna amah cu let law ka ke hna i lawm u. Kan Pathian a ra lio. Lo, lo, hallelujah. Lo, lo, hallelujah. Lo, lo, hallelujah. Kan Pathian a ra lio. Lili pangpar dawh bangin ram hlapi ah Jesuh a chuak. Amah sunparnak nih nang le kei zong kha a kan dawhter. Khang awkah a thi bangin luatter awkah thi ve u sih. Kan Pathian a ra lio. Lo, lo, hallelujah. Lo, lo, hallelujah. Lo, lo, hallelujah. Kan Pathian a ra lio. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal nan cung. Cathiang hun rel ta lai. Rungrul le cirik nih an ei khawh i mifir nih an baoh i an fir khawhnak hi vawlei ah hin nan chaw va khong hlah u. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak, mifir nih an baoh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw va khong u. Zeicahtiah nan chaw umnak ah nan lungthin a um ve lai. Kan zapi thlacam hna usih. Vancung khua i um a kan daw biktu kan Bawipa kan Pathian, nihin na ni thiang ni ah zumtu na fale hi vial hmunkhat tein na min thangṭhatnak caan ṭha na kan pek lawng si loin Bawipa atu ah nangmah sinah nangmah sinah Bawipa kan neihmi nangmah nih nangmah ta lila a simi Bawipa cheuhra cheukhat siseh Bawipa kan dam man Bawipa thawhlawm kan pekmi siseh kan lawmh man kan rak chuahpimi hna siseh Bawipa hi kan biakinn kauhchapmi caah Bawipa nangmah sinah Bawipa kan thawhmi vialte zong hi nangmah sinah kan rak put. Nangmah nih a thiang in rak kan cohlan piak hram tiah Bawipa kan in nawl. Hi chawva hna hi a tawmte sihmanhsehlaw nangmah thluachuah rak kan pek piak hram law hi chawva hna nih hin nangmah nih Bawipa na kan cahtakmi na thawngṭha karhternak ah siseh pakhat le pakhat kan i dawt chinnak ah siseh Bawipa remnak a karh chinnak ah siseh miharsa hna le Bawipa hartongmi hna Bawipa caah ṭhathnem santlai a si khawh nakhnga nangmah nih Bawipa thluachuah rak kan pek piak hram ko. Hlathiang ah Bawipa nangmah sin zong kan sak bantukin nangmah nih cun na fapa neihchun te kha na kan pek. Kannih nih kan in pekmi hi Bawipa a tlawmte a si. Sihmanhsehlaw nangmah nih Bawipa nuhmeinu Bawipa tangka pia nih na cohlan piak i thluachuah na pek bantukin thluachuah rak kan pek piak law nangmah nih Bawipa atu i na sinah kan in apmi vialte Bawipa tlamtlinnak thluachuah rak kan pek piak hram ko. Hlathiang kan sak bantukin kan neih vialte pe hmanh u silaw laksawng a tam tuk bal lai lo. Kan pum le thlarau tiang in pek kan duh ko kan ti bantukin hmailei ah hi kan chawva lawng hmanh si loin kan pum le kan thlarau ca tiangin nangmah sinah a pe siangmi a pe khomi kan si khawh nakhnga nangmah nih rak kan umpi. Tangrimi kan caan vialte na sin a buin a kan tlenhtu na fa Bawi sum in na sin a thla kan cam kan Bawipa le kan Pathian. Nitin in ka nunnak ah duhthlan tur a um a tisa duhna le thlarau duhna ani thil ṭha ti ka tum cangin thil ṭha lo ka ti chin tisa duhna in min ne fo china Ṭhat ka tum ve le ka sual le chin thil ṭha ti theihnak reng ka nei lo Lalpa tel lo ṭhat tum zong engmah lo mei ani Aw Lalpa nang co ka ṭhatna ini. Midang hma ngei thei na paw thil ṭha ani ka hria hmangai ka tum ve le huatna a tam si. Lalpa tel lo hmangaihna engmah lo mei ani. Aw Lalpa nang. co hmangaihnak in That ka tum ve le ka sual le chi Thil ṭha ti theihnak reng ka nei lo Lalpa tel lo ṭhat tum zong engmah lo mei ani Aw Lalpa nang co ka ṭhatnak ini. Nitin in fel ka tum chin thil ṭha ani ka hria ka theihnak in ka tum a ka sual le chin Lalpa tel lo fel tum zong engmah lo mei ani Aw Lalpa nang co ka felna ini Ka nun a cu thingkhaw cungah khan Krista neng khen be in a um tawn. Tuna ka nunnak paw hi keimah nih tawh loin keimah an Krista a nung zawk ani. Lalpa i hma mi sual ka ni thil ṭha ti theihnak reng ka nei lo. Lalpa ka nunnak hmang in i ni na lantir ro engkim hi i ropui nan hmang ang che engkim hi i ropui nan hmang ang che. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nauthar ta i thla kan cam hlan ah nihin zanlei program caan hman te kha lung a tuaimi kan um sual ah von nolh ta ṭhan kan duh. Zarhpini zanlei fatin kan i pumhnak hi suimilam paruk ah hika hin tuah peng a si ko lai. Cu pah bu zong in chungkhar ngaihchiat a tuarmi Laitlang lei zong kha chungkhar ngaihchiat hrawmpinak program zong suimilam pasarih ah tuah ṭhiamṭhiam a si lai ti kha kan lung aa tualnak lo ding caah cute cu van nolh ṭhan ta kan duhmi a si. Atu cu Pathian nih a kan pekmi laksawng cah thlacamnak a si lai i zaangfah tein nan i pumh khawh si ahcun bulletin ah kan ṭial bantukin Pu Hram Peng le Pi Ruth Sui Hlawn Ṭial fapa John Ram Ṭha Lian Thang nan chuah si hmai ah chuahbit in ka van in sawm hna i hika hin certificate pek kan bawmtu dingah kan pastor Reverend Dr. Hrang Hlei kha hmai ah chuah ding ka van in sawm. Pathian bia ka van rel ta lai. Samuel cauk pakhatnak a ngan pakhat relnak 27 in ka rak rel ta lai. Hi ngakchia caah hin thla kha ka rak cam. Cun Bawipa nih ka halnak kha a ka pek. Cucaah Bawipa kha amah cu ka hlanh cang. A nun chung vialte amah cu Bawipa sinah hlanh a si cang, tiah a ti. Kan relmi Pathian bia Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Nihin ah Pathian nih a kan pekmi kan fapa John Ram Lian Thang zong Pathian sinin kan hmuhmi a si bantukin Pathian sin kan pek ṭhan tikah kan dihlak tein chungkhar ca siseh kan fapa ca siseh kan thinlung dihlak in thla cam cio hna usih tiah ka van in sawm hna. Kan dihlak thla kan cam hna lai. Sertu Bawipa kan Pathian, minung hi nangmah muikeng in na tuah i nunnak na pek i nangmah program tangah Bawipa na kan tonlentermi kan si. Hi na thawhṭhan ni sunglawi zongah hin Bawipa Pathian kan hmuh bal lomi fapa na kan hmuhter. Kan pom bal lomi fapa na kan pomter na cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan Pathian hi kan fapa hi a nu le a pa a simi hna Pu Hram Peng le Pi Ruth Sui Hlawn Ṭial nih John Ram Ṭha Lian Thang cu nangmah hmai ah an rak chuahpi. Nangmah kut ah kan in hlanh. Bawipa Pathian hi kan fapa a nun lamtluan vialte a hruaitu cu nangmah si ko. Nangmah duhnak a tlin caah vawlei ceunak na phanhter cang bantukin hi vawlei cung a nun chung caan a hman dang ha vialte a hruaitu ṭha bik nangmah si ko tiah thla kan cam. Hi kan fapa hi lunun ngandam chansau thluachuah kan pekpiak ko. Hi kan fapa hi nangmah aan lawmhtertu si ko seh. Bawipa Pathian nangmah caah thlua na chuah i na hmanmi fapa si ko seh. Vawlei fimnak thluachuah kan pekpiak, van fimnak thluachuah kan pekpiak. Taksa in a herhmi ngandam thluachuah kan pekpiak law, duhnung tein dam tein nangmah lila nih ṭhanter ko tiah nangmah kut ah kan in chanh. Hi fapa thar na kan pek bantukin kan caah thluachuah a kan phorhtu fapa thar siseh law, nu le pa caah thluachuah thar a phorhtu siseh law, chungkhar ca zongah thluachuah thar a phorhtu si ko seh tiah kan in nawl. Bawipa Pathian hruaitu ṭha bochan awk a tlakmi fapa a si nakhnga nang nih thlua kan chuahpiak ko. Vawleicung a nun chung caan hmannak vialte ah a zeizong vialte a ṭuanvo a latu nangmah rung si ṭhan ding in hi kan fapa hi nangmah kuthiang chungah a thar in chanh ṭhan bu in khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min thiang bochan in thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan i lawm. Pathian thlua in chuah hna seh. sermi kan um lo e. Kan nunnak ah Khrih tel lo hin cun thihnak le sivai in khatmi vawlei ah hnangam le lungdaihnak um lo na bei in a lengmi kan si. Kan zul ding lam hmuhsaktu Bawipa he kan nun lawngah Khrih thawngin vawlei nun aa teitu hnangamnak cotu kan si lai. Kan nunnak ah Khrih tel lo hin cun thihnak le sivai in khatmi vawlei ah hnangam le lungdaihnak um lo na bei in a lengmi kan si. Kan zul ding lam hmuhsaktu Bawipa he kan nun lawngah Khrih thawngin vawlei nun aa teitu hnangamnak cotu kan si lai. Thlacamnak kan ngeih hlan ah a ra laimi zarh chung i kan program kong tete he pehtlai in vun sawmnak tawi tein vun chim ṭhan ka duh. Bulletin ah a um cia a si ko bu ah khan vun chim ka duhmi cu a ra laimi zarh hi kan Bawipa Jesuh Khrih kan ca a thihnak le cun a thawh ṭhannak zarh a si i Holy Week zarh thianghlim kan phan cang lai. Cucaah cun Khrihfabu chung zongah program tampi a um i Good Friday ni zongah hika hmun ah suimilam pathum ah pumhnak a um lai. Cu ahcun rak chuak cio ding in kan in sawm hna i cu lawng si loin Good Friday le Easter Sunday karlak zarhteni zong hi Khrihfabu pi rawl ulh thlacam ni a si i zinglei pakua in zanlei panga tiang a si lai. Cu ahcun zanlei pali tiang a si lai i minung tampi kan chuah khawh cio nak hnga ding caah kan in sawm hna. Cu lawng si lo Easter Sunday zingka te ni chuah hlan pumhnak early sunrise program zong kha zinglei paruk ah biakinn ah a um te lai i cu ahcun minung tampi rak chuak cio ding le kan nun kan caan Bawipa caah hmang cio ding le kan nun thianghlim te hmang cio ding khan kan in sawm hna. Kan zapi thla cam usih. A kan dawtu kan biakmi kan Pa kan Pathian nihin ah hin na fale kannih vialte na biakinn thiang chungah rak ra in nangmah bia kho dingin nunnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran ko. Na hmaika i kan tuah kan sermi vialte nangmah kan in biaknak le kan in thangṭhatnak hi rimhmui khangh thawinak bangin kan cohlang hram law pumpak cio kan nunnak nih hin nangmah he kan i naih chinnak le nangmah sinin thlarau thazaang ṭhawnnak kan hmuhnak ah nihin kan nun hi kan hmang law thluachuah kan pe hram ko law tiah zaangfah kan in nawl. A hlei nihin cu kan Bawipa Jesuh Khrih Jerusalem khua ah sunglawi tein a luh camtuak a si. Khua chungmi hna nih tum hnah put in kan Bawipa Jesuh Khrih an rak conglawmh le an rak don ni caan kha a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih khua chung a luh lai ah a zultu hna a thlah hna i khua chungah va lut u law la fate nan hmuh lai i a hri phoih u law ka sinah ratpi u. Mi nih zei ruangah dah nan phoi an ti si ahcun Kan Bawipa nih a herh tiah va ti hna u tiah a rak ti hna i cuti a ti ning te cun lafa te cu citin khuachung ah a rak luh caan kha a si. Nihin ah hin na fale kan dihlak te kan nun hi lafa te bantukin nangmah nih na kan herh zia kha a thar in kan ruah ṭhan i cuticun kan cungah naa cit i kan nunnak ah hin nangmah sunpar lingannak a langh khawh cio nakhnga kan dihlak te kan nun hi nangmah nih kan uk law thluachuah kan pe law lam kan hruai ko law tiah na sinah thla kan cam. Nihin ah kan sinah aa tel kho lomi kan hawile hna zong Bawipa nangmah nih an umnak hmun cio ah thluachuah pe ko hna. Nihin ah hin aa pummi chungin siseh, kan sinah aa tel kho lomi chung zong in siseh, takpumsa in a zawfakmi, a ingtuarmi vialte an cah thla kan cam. Bawipa taksa hrimhrim zong in damnak hi nangmah sinin kan hmuhmi a si i kan damnak hi biapi tuk ah na kan chiahmi a si. Cucaah cun a zawfakmi hna nih na sinin damnak laksawng sunglawi hmu cio ko hna seh law cu damnak an hmuh thawng cun nangmah sunparnak an cung a lang in nangmah caah tette khantu ṭha ah cang cio ko hna seh tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa, a ra laimi zarh chungah hin pumpak cio chungkhur khar cio le Khrihfabu in kan nun thianghlim le sunglawi tein kan hman khawh cio nakhnga kan nunnak nangmah kut chungah kan in pek. Atu ra laimi zarh chungah hin kan Khrihfabu chungin kan fale hna middle school camp zong cawn ni thum ni in tuah ding an si. Minung 200 dengmang kan fale siseh cawnpiaktu le siasiamah te kal ding an si. Hi program zong hi nangmah thawngin tlam a tlin khawh nakhnga ding caah na sinah thla kan cam, nangmah nih lam hruai hram ko hna. Cu lawng si lo, Good Friday zongah sunglawi tein nangmah kan in thangṭhat khawh nakhnga zong ni caan kan serpiak ko. Cun zarhteni zongah Khrihfabu min tein miphun le ram caah siseh, Khrihfabu caah siseh, chungkhur khar damnak caah siseh, rawl thlacamnak program kan ngeih dingmi cung zongah hin nangmah lamhruainak um ko seh tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa, tuzarh chungah hin kan Khrihfabu chungah kan chungtel hna chungin ngaihchiatnak thihlohnak a tuarmi Bawipa an um hna i nangmah nih na hngal dih cangmi kha an si. Pu Tin Hrang hringtu a nu nih a kan thih tak. Pi Janice Pari chuahpi a ṭa zong nih a kan thih tak i cu bantukin Pu Hrang Hei le a farle hna i hringtu an nu zong nih an kan thih tak i cuticun Pi Ṭhatum Hnem i a chuahpi a ṭa zong nih Bawipa a kan thih tak tikah Khrihfabu chungah ngaihchia zuncuai in a ummi hna tampi an um. Maw Bawipa, hi ngaihchiatnak a tuarmi chungkhur khar dihlak cungah hin nangmah hnemhnak phan ko seh law tiah na sinah thla kan cam. Nangmah thawngin in tuar khawhnak le i lungsak khawhnak ngei ko hna seh law tiah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian, kan Khrihfabu chungah hin hringtu nu le pa hna, zohkhenhtu, cawmkengtu ṭha tampi na kan pekmi cungah kan i lawm tuk. Kan nu le kan pa vialte thluachuah pe dih hram ko hna. Nangmah nih an kawl an hawlnak le chungkhur khar an zohkhenhnak kip zongah nangmah thluachuahnak tampi tlung ko seh. Kan mino chung zongah mino ṭha ṭha na kan pek kan i lawm tuk. Mino hruaitu ṭha ṭha zong na kan pek kan i lawm tuk. An dihlak cungah nangmah thluachuah hmun ko seh. Kan fale zong Bawipa kan Pathian fale ṭha ṭha, fale nawl ngai, fale fim tampi na kan peknak cung zongah kan i lawm tuk hringhran ti zong na sinah chim kan duh. Khrihfabu chungah hin Bawipa kan dihlak te hin taksa in dam na kan herh, thinlung in dam kan herh, thlarau in dam kan herh. Nangmah sinah Bawipa phanh khawh cio nak hnga ding caah hin a tlu a rilmi hna minung tampi an um, na biakinn thiang phan kho lomi zong tampi an um. An nunnak cio ah nangmah nih Bawipa an sin va phan law thlarau thazaang ṭhawnnak va pe cio ko hna law nihin hrim hrim zong ah hin ṭhawnnak hmu cio ko hna seh tiah kan in nawl. Nihin ah na thawngṭha chimtu ding na salpa a nunnak zong nangmah nih hmang, a hmurka a thinlung a ruahnak zong nangmah nih hmang law a chim dingmi bia le a phuan dingmi na thawngṭha hi kan dihlak ca thlarau ti le rawl kan nunnak ca ṭhahnem santlai a cang ko seh. a kan khamh Bawi Jesuh Khrih min in lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan mino hna hlan kan remh piakmi a ṭha hringhran. Minung zong nan tam. Nan hla zong ṭha, nan aw zong ṭha, nan mui zong ai dawh, kan lawm tuk hringhran. Nihin chun thawngṭha i hrawm dingin kai thimmi hmun hnih chung ah si lai. A hramthawk thlacamtu, zapi ca thlacamtu le dangdang zong nih thawngthanhtu na kan chim bantukin nihin cun Palm Sunday zarh a si caah a hmun hnih ah ka vun i thimmi Baibal kan vun rel lai. A pakhatnak cu Zekhariah chungta dal kuanak Zekhariah dal kua cang kuanak kan rel lai. I lawm tuah, i lawm tuah, Zion fanu, fak piin au tuah. Jerusalem fanu, zeicahtiah zohhmanh na siangpahrang cu na sinah a ra lio. Amah cu teitu a si, teinak cu amah ta a si. Toidor tein laa cungin laa fa note cungah i cit in a ra. Cun a pahnihnak ah Matthai thawngṭha Matthai thawngṭha dal 20 le dal khat cang khatnak in cang hranak tiang. Kan rel hna lai. Jerusalem khua kha an hei naih an hei naih cang. Olive tlang i a ummi Bethphage khua kha an phak in Jerusalem Jesuh nih a zultu pahnih kha hmaiah a hei thlah hna i, Nan hmai khua ah khan Rak kal u law laa pakhat ai hrengmi nan hmu lai i cu laa sinah cun a fate kha um lai. Cun nan phawih hna lai i ka sinah nan ratpi hna lai. Mi nih zeimaw tiin an in ti hna ahcun kan Bawipa nih a herh tiah nan ti ko hna lai i an in lakter ko hna lai, tiah a ti. Hi thil hi profet nih Zion fanu, Zion fanu cu va chim u law, na siangpahrang cu nangmah lei ah a ra lio, amah cu minunnem a si i la cu a hun i cit, la note a hun i cit i a hun i cit va ti u tiah a timi tlinternak caah khan a si. Cucaah a zultu kha hmaiah cun an rak kal i Jesuh cu Jesuh nih a chimh hna bang khan an tuah. La le a fate kha an rat, an ratpi hna i an puan kha an danh hna i Jesuh cu ai cit. Mi tampi nih an puan cu lam ah khan an phah hna i a cheu nih thingnge kha an sam hna i lam ah cun an phah ve hna. A hmai i a kalmi hna le a hnu in a zulmi hna cu an bu ning piin an au i David fapa cu thangṭhat ko u. Bawipa min in rami cu Pathian nih thluachuah pe ko seh. Pathian cu thangṭhat ko u tiah an ti. Jerusalem khua chungah an va luh tikah a khuapi in an i tuai i hi pa hi ahodah a si tiah mi nih khan an rak hal hna i hi pa hi Galilee ram Nazareth khuami profet Jesuh a si tiah mi bupi nih khan an leh hna. Thla camter hna usih. Kan Pathian na kan dawt caah hi vawleicung caan tawite na nun i Pa Pathian rian na ṭuan lio ah sunglawi ngai la fate i cit in Jerusalem na luh lio caan ah mi tampi nih an in conglawmh i an in dawnnak kong Bawipa hin ah na biathiang i ruah ding kan si. Na biathiang kan relmi kan i hrawm dingmi hi thluachuahnak kan pekpiak law kan dihlak caah santlai man ngeih kan nunnak ah caan khawhnak hnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Bia tampi kan chim lai lo caan kan ngeimi hi tlawm tuk tawn caah hin thawngṭha tu ah kan lut ko hna lai. A hmasabik ah damnak a kan pe i kei zong nan hmaika dir kho ding a ka tuahtu Pathian cungah lawmnak ka ngei ti te khi cu vun chim hmasa vun chim ve ka duh. Nihin cu kan theih bantukin Palm Sunday a si. Hmaizarh khi Jesuh thihnak in a thawh ṭhan zah Sunday a si. Nihin hi Holy Week kan timi zarh thiang nihin nihin ai thawk i hmaizarh khi thawhṭhan zing kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak a tei i a thawhṭhan lai ni ni thiang Holy Week a si ve lai. Bible cathar chungah cahlun ahcun Pathian nih a rianṭuannak ni sarih chung a lang i zarkhat chung ah a langhmi cu khuaruahhar ngai in kan hmuhmi um. Cahlun ah a ummi a um pal in ve. Cathar chungah khuaruahhar taktak a simi cu nihin le hmaizarh Sunday karlak ah zarkhat chung i Jesuh nunnak ah thil a cangmi ruah tikah Bible cathar chungah hi tluk in khuaruahhar thil a um bal lo tiin keimah nih cun ka ruah ve. Cucun hin ah kan chim dingmi cu a si. Jesuh Khrih la fate i cit in Jerusalem ah a lut nihin ah mi tampi nih sunglawi taktak in an rak dawn nihin ah. Nain caan rau loin ninga chung te ah cu Jesuh Khrih sunglawi taktak in a rak dawntu hna nih an rawi ṭhan lila i ninga ah ninga chung te ah an aw an vun thlen ṭhan i cu hna nih cun that ko u tiah an ti. Jesuh vailamtahnak in thah a tawnnak hika hmun te ah hin kan hmuhnak a si. Jesuh la fate i citin sunglawi ngai in a lu caan hi AD 30 hrawng a si an ti. Hi caan hi Judah mi nih kum khat chungah Lanhtak Pawi cahlun chung i Judah mi an tuanbia kha hi caan te ah hin an tuah caan he ai tawn caah minung tampi Jerusalem khua ah khin an ra cio. Judah mi nih Jerusalem khua cu khuathiang Pathian umnak khua tiah an ruah caah Biakam Hlun i profet Zechariah nih a rak chim chungmi BC 520 hrawnghrang i a rak chim chungmi kha tlinter awk zongah hi kan relmi Baibal ah hin kan hmuh i cu Zechariah i BC 520 hrawng i a rak chim ciami kha amah Jesuh hrimhrim zong nih tlinter ding ah hin khuathiang Jerusalem khua ah nihin Palm Sunday bantuk ah a rak luhnak zong si ve ti kha a si. Mi tampi nih Jesuh Jerusalem ah a ra lai ti kha an theih tikah mi tampi nih an minung cu chim lo na mi tampi ti kan an tam taktak lai ti cu mitthlam khi cuan khawh si mi tampi nih an rak dawn a ti. Hi an rak dawnnak hi Johan cungah siseh, Matthai ah siseh, Mark le Marka zongah mah hlan te thawngṭha popo kan hmuhmi cu Jesuh nih Lazaruh a thawhternak kan hmuh. Dam lomi vialte hna a damter hna kong kan hmuh. A fawinak cun Jesuh Khrih nih khuaruah thil a tuahmi kha hi Palm Sunday Jerusalem a lu hlan ah hin mah hlan te a thil tuahmi kha khuaruahharnak nganpi a um ti kha hmuh khawh a si. Cucaah Jesuh Khrih a ra tiah hi vialte nih an rak dawnnak hi mi zei bantuk minung dah a si? A sunglawimi Pathian Fapa a si lai ti kha an thinlung chungah timhtuahnak nganpi le cohlannak nganpi he hin rak dawn hna dawh an si. Ruahchannak nganpi he rak dawn dawh an si ti cu Baibal umtu ning ah hin hmuh khawh a si. Jesuh cu kum 30 kum thum te lawng vawlei nunnak a hmang. An nunnak caan tawite a hmanmi chungah le Pa Pathian nih a fialmi rian a ṭuanmi chungah Palm Sunday lio i Jerusalem a luh bantukin an nun chung ah hin sunlawih conglawmh a tong lai a tawnnak hi Baibal ah um lo. Thangchiat mualphoh chiatseh ti lawng te hi an nunnak ah a tong. Sihmanhsehlaw nahin Palm Sunday kan timi a luancia chungah Jesuh cu Jerusalem a luh tikah hin sunglawi taktak in mi tampi nih an rak don ni caan a si. Dawn sawsawh hmanh si loin a kalnak ding hrimhrim kha puan an rak phahpiak i tunghnah a sunglawi tukmi in an rak dawn ti kha kan hmuh tikah Jesuh a nun chung kum 30 le kum thum ah nihin Palm Sunday bantukin sunlawih a tawn hi Baibal ca nih a chim bal lo. Jesuh cu Palestine hrawng khuapi he khuate he a tlawng. Vancung pennak kong thawngṭha a aupi. A mission rianṭuan a dongh lai zong a hngalh caah mikhamtu Messiah ka si ti kha fiang tein amah le amah kha ai phuang cang. Cun a caan a dongh lai zong a hngalh caah hi lai hrawng te ah hin a zultu sin zong ah hin an thahnak le a thih lainak kong vialte zong kha tlamtling tein a rak phuan chung cang ti kha Baibal ah hin kan hmuh. Cu bantukin Jesuh nultu hna le Jesuh cu Jerusalem khua lei hoih khan an kal. Baibal kan rel bantukin Jesuh nih a zultu kha a thlah hna i va kal u law laa fate a nu sinah a ummi kha a hri nan va phoihpiak lai i ka sinah nan ratpi lai. A ngeitu nih zeicahdah nan phoih tiah an in ti hna tikah Bawipa nih a herh tiah nan ti ahcun an i fiang ko lai, an theithiam ko lai, an hngalh colh ko lai, zei bia hmanh um ti lai lo tiah a ti hna tikah lungdai hnangam te an va kal. A hri cu an phoih ve tak. Ngeitu nih zeicahdah hri nan phoih tiah an ti hna. Jesuh chim ning tein Bawipa nih a herh tiah an ti cang ahcun holh lo tein a thlahmi hna nih laa fate cu Jesuh sinah an ratpi ti kha thawngṭha kan relmi a si. Cu laa fate cu Jesuh sin an ratpi tikah a dan ṭha tein an hei dan piak i Jesuh cu an citer i Jerusalem lei khua cun an lut. An phanh tikah mi tampi nih cun an rak dong i an hnulei a ummi he a hmailei a kalmi he an aumi cu Zekhariah nih BC 520 i a rak chim chung ciami kha khakha an rak phuan ṭhan, an rak au ṭhan. Cucu atu i kan relmi Profet Zekhariah nih a rak chim chungmi Jesuh nunnak ah Jerusalem ah Palm Sunday thengtheng ah a rak tlinternak an aw cu Bawipa min in a rami siangpahrang cu Pathian nih thluachuah pe ko seh. I lawm tuah, i lawm tuah, Zion fanu, fakpi in au tuah. Jerusalem fanu, zeicahtiah zohhmanh na siangpahrang cu na sinah a ra lio, amah cu teitu a si lai, teinak cu amah ta a si. Toidor tein la cungin la fa note i cit in a ra tiah rak phuan chungmi kha Jesuh nih Jerusalem a rak luhnak ah a tlinter. Mi tampi nih Jesuh thinlung hmuh khawh lomi rak dawn tiang lawng rak si loin an rak dawnnak hmuh khawh a sinak le an sunlawihnak cu a kalnak ah puan an phah i Israel ram ah sunglawi ngai in an ruahmi tunghnah zong phahpiak in hliar in an rak dawn ti kha kan hmuhmi a si. Judah phung ah sunglawi ngai in dawn tawnmi hna vawlei minung hna sinin an tuahmi cu an kalnak dingah puan phah piak hi sunglawi tuk ah an ruahmi si. Caan kan ngei lo caah siangpahrang pahnihnak pakua 13 ah Jehu chiti thuh dingin siangpahrang si dingin a rat tikah a hleikainak cungah khan puan an rak phahpiak ti kha kan hmuh i cucu Judah mi hna nih a sunglawi tukmi siangpahrang chiti thuh ding in a kalnak ah puan an phahpiak ti kha anmah Judah phung a si. Cucaah Jesuh hitin a rat i puan an rak phahpiakmi hi siangpahrang pakhat dirhmun in mi tampi nih hin an rak cohlang i cucaah puan an rak phahpiak ti hi cu hmuh khawhmi a si. Nichuahlei an nunphung hrimhrim ah hin la fate hi daihnak peace tiin an rak zumhmi an tuah tawnmi phung an zulhmi ah a cang. Cun rangtum cu rangtum ṭha cu raltuknak war an ti raltuknak ah hmanmi in an phung ah a si an hmanmi an tuahmi phung zong a si. Puan phahpiak cu upatnak sang ngai in pekmi hna siangpahrang profet hna an rak tuahpiakmi hna phung a si ti kha cucu Baibal thiam pawl hna nih an ṭialmi a si. Cun Jesuh la fate i citin Jerusalem a luh hi ruah ve tikah ral tuk ding ah kei cu ka ra lo, rangtum kai cit lo. Daihnak phorh ding ah daihnak he hi vawlei cung hin daihnak um seh ti ruah ah la fate toidornak he ka rak luh si ti hi Jesuh nih hin langhter selaw a dawh. Tumhnah a sullam cu anmah Judah phung ahcun ral tei can paoh ah an hliarmi an tuah tawnmi phung a si. Teinak victory timi khi a si. Asilo ahcun triumph an ti i ral teinak an tlun tikah lawmhnak caah an hman tawnmi a si. Hihi Solomon zong nih a biakinn a temple vampang ah hin tung hna hi a suaiter hna ti si. Cucu lawmhnak teinak a si ti kha langhternak caah cucu a rak tuah an ti. Cu hlan lio Judah phung ancient tham an caan lio zong ah hin hlawhtlinnak caah hlawhtlin caan poah ah hin tung hna hi an hman tawn an ti. Cucu goodness a khi lawmh caan thil ṭha an tuah caan poah ah hin an hman ti kha si. Cucaah tutan i Jesuh i Jerusalem a luh lio i an tuahmi vialte zoh tikah la fate ai cit cu toidornak te he kei cu ka ra ti kha si. Puan an phah piak cu siangpahrang an ram chungah a sang bik in an ruah caah a si. Cu tunghnah zong in an vun dawnmi zoh tikah thil ṭha tuahtu pa, daihnak bawi, teitu bawi ti zong kha Zekhariah nih a chimmi vialte langhternak ca hin an rak tuahmi si dawh ngaingai in Baibal ca hin a lang. Cun mah chungah pakhat a biapi ngaingaimi cu Jesuh cu zultu hna he Jerusalem le an vun naih cuahmah lio ah khan Jesuh nih lamhlapi in Jerusalem a cawnh tikah Jerusalem kha a ṭah ti kha hmuh a si. Zei ruangah dah sunlawi ngaingai in a lut i Zekhariah nih rak chim cang a rak chim chung vialte tlinter dingah a rat tikah hin Jerusalem lei hoih a kal a cawnh tikah a ṭah ti hi ruah ding ngaingai pakhat cu ahcun a um vemi a si. Cucu a hnulei ah kan vun langhter te lai. Nihin ah kan thinlung tein ruat hna usih ti ka duh ngaingaimi cu a pakhatnak ah la fate i cit in Jerusalem a luhnak cu Jesuh nih kei cu daihnak he ka ra ti kha a miphun mi tampi nih ka hngal hna seh ti kha a duh. Judah mi hna nih Jesuh Khrih an rak hngahhlang tuknak a ruang cu. Profet Isaiah pawl hin an rak au tikah nan khamhtu a chuak lai an ti tikah Judah mi hna an ruahnak ahcun a kan khamhtu a chuak te dingmi cu Rom ralkap a kan namnehmi, a kan uktu, a kan tuktu hna, zei a kan rel lomi vialte a kan teipiaktu a si lai ti kha anmah i an rak awrh ning cu si. Cucaah Jesuh nih a langhter duhmi cu nan ka awrh ning bantukin rangtum ṭha raldohnak pi i cit in ral thawh ding ah hin kei ka ra lo ee ti kha Jesuh nih a langhter duhmi si. Kei cu toidor te tu in vawlei hi daihter awkah khamhtu ngei lomi vialte hna khamhtu ding tu ah zungzal nunnak a ngei kho lomi vialte hna zungzal nunnak ngeihtertu dingah hin ka ra ee ti kha Jesuh nih hin a langhter duhmi a si ti hi ka hmuh ning ka zumh ning a si. Daihnak siangpahrang ka si ti kha si. A kalnak cungah puan an phahpiakmi ruat tikah cu mi tampi Jesuh a dawnmi hna nunnak thinlung ah hin kan caah mikhamhtu kan caah zeizong vialte a kan teipiaktu ding a si ti kha an nunnak an thinlung chungah ready tein an rak cohlannak le Cu hlan a rat hlan i a thawng an rak theih tikah thil tampi khuaruahhar a rak tuahmi vialte kha ruahchannak he hin mi tampi nih hin rak dawn dawh an si. An thinlung chungah hi lio caan te ahcun kan siangpahrang na si lai ti kha rak cohlan dawh an si. Tum hnah an rak phakpia zong cu a ra dingmi cu kan ral a kan teipiaktu ding siangpahrang si lai ti zong in an rak i ruahchan ti kha a lang ngaingai. Cun Jesuh Khrih nih Jerusalem a cawnh i a ṭah zong hi ruah tikah kha Jerusalem pi minung vialte hna Jerusalem khua sunlawihnak vialte kha a cuanh ve tikah aw Jerusalem hi nikhat ah a rawk te lai mu a ciam dih te lai mu ti kha Jesuh nih cun a rak hmuh chung tikah Jerusalem a rawh lainak vialte a ruah tikah ngeichia lungkuai taktak in a ṭap ti zong kha hmuh khawh a si. Asilo ahcun phunkhat i kan chim rih ahcun sunglawi tukin a rak dawntu hna mi tampi an nun a cawnh ṭhan tikah aw nihin Jerusalem ka vun luh ahcun an puan a ṭhaṭha an ka phahpiak i sunglawi tukin tung hna he an rak ka dawn nain nili nga ahcun hi pawl hna vialte hi a ka rawitu a ka thahtu vailam ah thah si ko seh tiah an aw a thlengtu hna chikkhatte ah hnu a ka chite ding i an si ti zong khi hei hngal chung zong in Jesuh hi ṭah ṭah zong a ṭah zong hi a si kho ti kha hmuh khawh a si. Asilole Jesuh nih kha vialte minung mi tampi a rak sunglawi te a rak dongtu hna a hmuh tik hna ah aw hi vialte hi khamhtu zungzal nunnak ngei khotu an hngal rih lo mu tiah zangfahnak aw zong he ṭah dawh a si ti zong kha Baibal nih fiang ngai in chim lo nain cu vialte zong cu Jesuh thinlung kan hmuh khawh lo nan a si khomi lawng te a si. Mi tampi nih Hosana tiah aunak in an dawn. Hosana ti sullam ngaingai cu kan khamh tuah ti si. Cucaah a autu hna an aw zong kha vun ngei tikah khamhtu an herh zia kha hi ni zong nih hin a vun langhter. An i ruahchanmi cu teinak he a rat caah Rom uknak chungin a kan khamh khawh hrimhrim lai, a kan luatter hrimhrim lai ti an i ruahchanmi ca zongah a si. Nain Jesuh vawlei a rat tikah misual mi hna zungzal nunnak ngeinak ca tu in toidornak he Pa Pathian a rak thlah mi rian lim ding tu ah hin a ra ti kha kan hmuhmi a si. Nihin A luancia Palm Sunday chung i an rak tuahmi kha nihin kanmah kan nunnak ah reflection zeitindah kan i ruah ve lai ti vun langhter ka duhmi cu nihin ah hin kannih vialte nih hin La fate bantuk thinlung toidornak ngei in kan Bawipa Jesuh Khrih cu kan nunnak ah hin zeizong vialte ah zeizong vialte a si ti thinlung cohlan duhnak he hin ah a thar in kan hman ṭhan ding ah hin sawm kan duh hna. Nihin ah Jesuh Khrih a luancia bantuk hi ka dir seh law ka thinlung ka vun ruahmi cu hika a ṭhumi vialte ICBC mi tampi biakinn khat in a rak ṭhumi vialte kan thinlung hi Bawi Jesuh nih rak kan hmu seh law a kan ṭah ve hnga maw a kan lawm ve hnga dah ti khi mitthlam ah kei cuanter ngai. Nihin ah cun hika hin thil thuam ṭha ṭha in hika hin zoh dawh ngai nan ra i hi pum a dih nan ṭin pah thaizing kip lei ah cun nan nunzia hi zei khi dah a va lawh ṭhan hnga ti khi Jesuh nih hin a kan hmuh cia dingmi khi hei phuan selaw kan nun hi a fiang ngaingai hnga. Cucaah nihin ah chim ka duhmi cu nihin hika Bawipa thangṭhatnak kan rat i suimilam pahnih te chung lawng hi maw toidornak nun Pathian thangṭhat cu kan si hnga asilole kan nun chung vialte ca kan si lai. A rak dongtu hna ninga te thinlung ninga chung te lawng ah Bawi Jesuh Khrih cu cohlannak thinlung sunlawihnak thinlung ngei i ninga hnu ah Bawipa cu that ko u ti bantuk nunzia in dah kan nun ṭhan lai ti hi ruah ngaingai ding ah hin chim ka vun duhmi zong cu si rih. A pahnihnak ah Jesuh Jerusalem a luh tikah mi tampi thinlung hmuh khawhmi cu kan Bawipa kan Siangpahrang ah nangmah cu kan in herh. Kan thlarau khamhtu ding zongah kan in herh tiah an dawn i an sunloih ko bu ah caan tlawmpal te ahcun an aw a thleng i a khi a thleng i a thattu a sunloih ṭhan lotu a roihphiartu ding dirhmun ah a dirmi si khawh a fawite. Cucaah Baibal nih a kan chim cawnpiakmi hi kan nun ah reflection cu mi tampi nih an cohlan, an dawn, thinlung tein an tuahmi bantukin zungzal kan nun chung vialte ah hin hi vawleicung kan nun chung vialte ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih kan cohlannak hi a nung zungzal ding, a hmun zungzal dingmi ah hin nihin ah kan thinlung reflection vun tuah cio usul ti ka duh ngaingai. Sihlah usi ti ka duhmi cu mi tampi nih a rauhhlan ni nga ah an hlawt bantukin an rawiphiar ṭhan bantukin that duh tiah a ti bantuk nunzia in Khrihfa kan nun lo dingah cute cu si hna hlah usih ti vun chim ka duh. Paul nih a bia in ka vun donghter lai i vui tampi kan chim lengmang hna. Atu ah mitthli he ka nolh ṭhan rih ko lai. Mi tampi cu an nuncan nih Khrih vailamtahnak ah a canter hna. Filipi 3:18 ah Paul bia a si. Paul nih zumlotu hna hi bia hi a chim salo. Filipi Khrihfabu hna zumtu hna sinah a chimhmi hna a si. Vui tampi kan chim cang hna. Atu zongah mitthli he ka nolh ṭhan. Mi tampi nan nunzia ka zoh tikah nitinte Jesuh Khrih vailam tahnak ah a tah ṭhan lengmangmi nunzia nan si ti kha a chimh hna. Nihin zumtu hna kan nunnak ah hin pumhnak chung lawng ah thla kan cam chung lawng ah hin Khrihfa nunzia ai la chungmi si in a leng ah hmunka khat kan kal tikah Khrih vailam tahnak ah a tah ṭhan lengmangmi nunzia kan si tawn sual ahcun zum awk tlak lo ngaingai Khrihfa ka si ti claim i tuah ngam ding zong ah hin kan si lo hrimhrim lai. Cucaah biakinn cu kan i pumhnak lawng si lo, thla kan camnak chung lawng a si lo, Khrihfa nunzia cu toidornak thinlung he Jesuh zumtu kan si kha mi tampi nih an hmuh khawhnak dingah kan nun kan i sersiam i kan nun khawhnak ding hi Baibal nih a kan cawnpiak ning a si. Cu vial cu nihin ah kan chim khawh tawk siseh law kan chim kan relmi chungah a ṭhami cu Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nihin Pathian kan thangṭhatnak hi vial hin kan dongter lai. Zarkhat chung kan nun Pathian a ṭha bik lam kan hruai seh. Zarkhat chung i kan ngeih dingmi kan program vialte zong tlam a tlin khawh nakhnga amah Pathian lila nih lam kan hruai hram seh law zarkhat kan nun hi duhdim tein lunglawm tein lungnuam tein kan hman khawh cio nakhnga Pathian nih thluachuahnak in pe hram cio ko hna seh. Kan dihlak kan dir hna lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah peknak in kan caan kan dongter hna lai. Nihin Palm Sunday Jesuh Khrih sunglawi tein Jerusalem a rak luh i mi tampi nih sunglawi taktak in an rak dawnnak camtuak an i thiang sunglawi ah Amah Pathian thangṭhat dingin a rak chuak khomi Pathian fanu fapa nan dihlak cungah kan Pa kan Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih zaangfah le vel Thiang Thlarau hawikomhnak cu atu le zungzal donglawn hmun caam cin ko seh.